zitshe zaluthuthu izithuthi ezilishumi kumbindi idolophu kuGompo emva kokuba uMngcelele ujike wanodushe ngenxa yezityholo zokuhlatywa ngemela kwilungu leMarch and March ngumiwa ngaphandle. Lo Mngcelele ukhalimela ukubekwa kwekumkani yama-Igbo kule dolophu. Inkosi yesizwe samaRharhabe nesilawula kulo mmandla uNkosi uSandile uthi ukuba urhulumente akathabathi manyathelo ngoku baza kuvuka umnyele. Urhulumente makayiqwalasele le nto ngoba le into siyibonayo apha ngoku iyachaza ukuba ngaba urhulumente akayimeli ngenyawo lo mcimbi waba bantu sizawukwazi ukuzimela. Siyamcela urhulumente wephondo uDiya ukuthi azibonakalise ukuthi ukhokhele ngoba le ndawo sikuyo yindawo yondiyalwa, asifuni uvukelwa likakade lethu. Iinkosi eziphuma kwizizwe ezohlukeneyo zibe yinxalenye yalo Mngcelele zize kuxhasa isizwe samaRharhabe, zisitsho ngazwinye zisithi ubani nobani makabe ikumkani elizweni lakhe. Soze sive sekukho enye ikumkani ngaphandleni kwekumkani ezinzala kaPhalo kumhlaba kaPhalo. Kudala sabakho kulo mhlaba, kudala babakho abantu bokufika, nathi kwezinye izizwe singabantu bokufika. Ayikho ikumkani kwesinye isizwe ngaphandleni kwekumkani yeso sizwe. Uba uyikumkani yaseNigeria makahambe uba ikumkani yaseNigeria, hayi kumhlaba kaPhalo. How you view the actions by the Nigerians and you being here today? I really think it's wrong of them, what they're trying to do. They undermine all formations here in the Eastern Cape, especially the kings that we've got already. And then also, as a Khoi, we've got paramount chiefs, we've got princes, and so on. So even us, we've been undermined as a kingdom. Inkokheli yeMarch and March Jackie Dangobese Zuma uthi urhulumente weli loMzantsi Afrika ufedile ekuqubisaneni nomcelimngeni wabemi bangaphandle abangenampepha zokuba kweli lizwe. Today's march is very important because it further showcases the kind of ignorance that our government has had about the issue of foreign nationals. For so long, they've been preaching xenophobia that they neglected to preach about the behavior of foreign nationals in the country. We've tolerated them. We've lived with them for years. Many of them undocumented. And now it's getting to the point where it's getting ridiculous. There's no country in the world that can take the problems of every other country and make them their own. Uxwebhu lwezikhalazo lamkelwe nguNkosi uLanga Mavuso nongusekela sihlalo wendlu yenkosi kwilizwe jikelele. Usekela mphathiswa kwisebe lentsebenziswano kurhulumente nemicimbi yemveli kuzwelonke uNkosi uZolile Barnes Ncamashi nosodolophu uMasipala uMbaxa iBuffalo City. Bathembisa ngelithi baza kuhlala intlanganiso nomkomishinala ophezulu welizwe laseNigeria nabasebe ohlukeneyo ngomhla wesi-8 kule nyanga izayo. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK kuGompo City.